Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Донецк тата Луганск республикисенчен килнӗ шкул ачисем валли вӗренӳ смени уҫӑлчӗ. Чӑваш Енре вӗсем миҫе кун пурӑнӗҫ, ӑҫта ҫитсе курӗҫ? Ҫакна Диана Иванова пӗлет. Педагогика университечӗ хӑнасене чӑваш халӑх юрри-ташшипе кӗтсе илчӗ. Пӗрремӗш сменӑра 12-17 ҫулсенчи 43 ача канӗ. Вӗсене университетӑн виҫҫӗмӗш общежитине вырнаҫтарнӑ. Проект йӗркелӳҫисем шкул ачасем валли пуян та кӑсӑклӑ программа хатӗрленӗ. Донецкран килнӗ ачасене республика пуянлӑхӗпе паллаштарасшӑн, уйрӑмах культура пуянлӑхӗпе, ӗҫлекен предприятисене кайса курасшӑн. Ҫав шутрах ӗнтӗ пирӗн кӑтартмалли питӗ нумай чӑваш халӑхӑн хӑйӗн культурисӗр пуҫне халӑх пуянлӑхне кӑтартасшӑн. Кӑҫал пирӗн паллӑ ҫынсен ҫулӗ, ҫавӑнпа та паллӑ ҫынсемпе тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Ҫав эп шутлатӑп, паянтан пуҫласа пирӗн ҫыхӑнусем малалла аталанса каясса. Смена уҫӑлнӑ ятпа шкул ачисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Хамӑр патӑрта сире курма хавас. Ҫав вӑхӑтрах ку пирӗншӗн пысӑк яваплӑх, терӗ вӑл. Кашни отряд ҫумне вожатӑй ҫирӗплетнӗ. Вӗренӳ программине 10 кунлӑх хатӗрленӗ. Лекцисем, экскурсисем, ӑсталӑх сехечӗсем, спорт ӑмӑртӑвӗсем кӗтеҫҫӗ ачасене. Ман виҫҫӗмӗш отряд. Унта вунпа ача. Ачасене эпир питӗ кӑмӑллӑн кӗтсе илтӗмӗр. Канаш вокзалӗнче. Курнире пирӗн питӗ пуян программа. Эпир кунта теплоходпа ярӑнатпӑр тата пирӗн чӑваш музейӗсене кайса килмелле. Чӑваш ҫӗрӗнче вӗсем хӑна пулнӑ май эпир вӗсене хамӑрӑн культурӑпа тата йӑла-йӗркесемпе паллаштаратпӑр. Университетри «Смена» проекта вӗренӳпе ӑслӑлӑх тата ҫутӗҫ министерствисем пуҫарнӑ. Унта Раҫҫейри 40 ытла аслӑ шкул хутшӑнать. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗрремӗш смена утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вӗҫленет, ҫурла уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче иккӗмӗш пуҫланать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.